Alba rosse fultino rosu mine irkisatenna xa noo rosaanora injiinoha assate gatamarshu loosira eo gamba assitanni afantannota Alatta Wondi umi dirimi rosi mine rosse lophitinori xawissu. Hawaasi quchumi giddo harinsanni ispoortete millimmo lendanna addi addi amanyootinni eo gamba assate harinsho sufantanni afantanno. Yisaaq Fiqru. Alatta Wondi umi dirimi rosi mini tonaonsu leyana sase maarote diro safaminkunni sa'u ontaa dirrara duucha manna rosiise duucha ogimmanna biilloonyirano iillishino jawanna geercho rosu mineeti. Kunni diri jeeforano ontayikki diru Iyyoobeeliyyo ayirrisi'rara noohu kuni rosi mini dirisi bikkinni lophinokkita kullanni. Kunnirano rosu mine wirro gatamarate qooxeessaho ilantinorinna hakko rosi mine rossinori eo gamba assate addi addi ispoortete millimillonna duucha amanyootubbanni beeqqitanni noota eo gamba assate koomitete massagaanchi kalaa Zerihun Qaa'misohu buuxise, aanino mitto diro kuni amanyooti kaajje sufamanno yaanno. Mannu timirtete minira roseyowa fuleyowa galagale caaqqi la''ate dandaanno huneeta kalaqateeti. Sidaamunono addi addi gare Sidaamu giddo heedhaati gusanteeti tasaattaffeehu. Hatte timirte mine tamaareyokkihuno tamaareyohuno hassaabe calla daggafate kae lowore assitayti keeshshiteyo. Kuni la'inanni hee'noyina eo gamba assineemmo rayi seeda mitto diro adhitawote. Daanno diro ko ayinatinni koye cunfeemmo. Alattano togoore assine dodansho assine loonsoommore riippoorte assine hakkuyi gedensaanni assineemmo. Konneeti alaamu waanno yaate. Kalaa Zerihuni ledoteno, tini eo gamba assate harinsho mootimma rosu minna latisate loossanno loosi qote irko ikkate harinshooti yee, baalunku konne dancha looso irkisanno gedeno xa'mino. Ontawu kume xibbe kume kaa'litawo tenne hedo daggafamanni kaa'layi no. Digoofawo. Diro wo'ma loosama looso ikkino daafira kuni xa hanafotenna kakkayisate loosooti xa assinanni hee'noommo. Manna annaqqaqqa'nayi mangistete irko assateeti xa waannu mangiste wo'mankare loossaakki daafira. Addis Ababahono Hawaasano hakkuyi sairo Awuroppahono Ameerikahono lowo manni noona konni manni ledo xaano xaandayi hee'noommo tenne haaro sooshaal miidiyunni xaandayi hee'noyina hakkuyinni aanchine Yaw tenne zigijitubba jajjabba assinanni woyte zuumete insano la'aa gede feesibuuketeyino telegiraameteyino addi addi sooshaal miidiyi hatto assine egensiisinanni hee'noommo. Lowo geya hagiirraammaho. Alatta Wondi quchumi kantiibi kalaa Gedahun Gabbisohu quchumunni burqite kalqete fincante noo ilama baxillunni usura dandiitino ikkitooti yee, konne rosi mine gatamarate harinsho lowo geeshsha baxissannonna dancha owaanteeti, mootimmano konnira qoteho uurritannota buuxisino. Kuni Sidaama yinikki, Amaara yinikki, Guraagete yinikki, manna sirchuy bandikki, biheerete bandikki, baalu baxilluy rossay lophitino rosi mineeti. Hakkawaro amanyootuno daafo, baxilluno daafo, hakkuy rosi mine rossewori xa kowiicho qoqqowo gashshitaari, gobbate deerri ministeroota ikkiteewori, gobbate gobbaanni Ameerikaho, Awuroppaho, Ruusiyaho babbaxxewo manni Alatta Suteo geeshsha no. Kuri mannooti dammo jawu jawu loosu ogimma aanaati noohu. Hakko rosi mini giddo rose fulino. Hakku rosi mini giddo rosse fulteori xa lowo manni massitayi no, konni rosi minira kaa'lo assitayi no. Ninke mootimmate gede ninke irkinseemmori yawu albaanni hinge rosu mini mootimmaha ikki geeshsha albaa hingeeti massangayi hee'noommohu. Konni rosi mini su'minni gamba yaannori amandoyiti iqqide pirogiraame hattee likkei hadhawo gede higgaawe ikkewo carati fuleenna kuri rosi minamaa gede albaa hingeeti massangeemmohu. Tenne eo gamba assate amanyootinni mitto ikkino Hawaasi quchumira harinsoonni rosu mini'yara dodeemmo yaanno adawarshi qolchanshora beeqqitinori Sidaamu Televizhiine hasaawissinori insa widoonni, xa rosu mine rossanni noo rosaanora injiino rosu mine afidhanno gede assate kaajjite beeqqitanni noota buuxissanno. Duucha woyte latishshu kaajjinoha ikkaahu daga umose beeqqo assiturooti yeeti hedeemmohu. Alatti ilama ikkiteewoti babbaxxitewo basera nooti dancha astawaatsoo assitayti leeltaahu. Konne mine indegena ninke wolqanni gatamarreemmo yitaatera danchu kakkaooshshu noohu leellanni no. Mittimmatenni xa kakka'noommo garinni loonsummo ikkiha ikkiha ikkiro wolu woraddarano lawishsha ikkawo looso loonseemmo yitaati nooe. Dancha bayicho afidhinokkiri xa rossanni noori danchu rosira isilancho roso afidhaa gede assate kakkaooshshe uminke kakkayinseeti tenne la'inanni hee'noonni pirojekte xa loosate techo dodate ispoorte loonsanni hee'noommo. Fayyimmate handaari looso kaajjishatenni dagoomu keeraanchimma buuxisate illacha tunge loonsannita Yirgaalamete quchumi gashshooti egensiisi. Lamu kuminna tonaa sase maarote diri fayyimmate loosi gumulshi keenonna 2014 maarote diri loosu mixo aana hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assinoonni. Odoo aanino garinni shiqqanno. Duuchante latishshu loossara fayyimmate hajo balaxo uyinannite. Fayyimmasi agarantino qansoota kalaqatenni gobbate hasi'nanni guma maareekkisiisateno illacha tunganni hajooti. Duuchante latishshu loossara fayyimmate hajo balaxo uyinannite. Fayyimmasi agarantino qansoota kalaqatenni gobbate hasi'nanni guma maareekkisiisa illacha tunganni handaaraati. Kalqetenna gobbate fayyimmate handaarinni loosama hasiissanno bixxilluwa mixote garinni loosanna fayyimma bowirsa hasiissannota Yirgaalamete quchumi gashshooti jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Toomaas Anaatow huwachishino. Quchumu deerrinni sai 2013 maarote diro loosantino handaarra keenni yannara ogeeyye koronu fayya taraawo dagoomu gargadhano gede huwanyoote kalaqqe loossinohunni jawa soorro dagginoneno. Tennera ledoteno taraabbanno xisso ittisateno ikkado guma maareekkisiinsoonnita qummi asse, ikkirono kayinni hasi'noonni guma maareekkisiisateno mite mite foonqe leeltinoeno. Tenne foonqe taashshateno 2014 bajeste dirinni loonsanni fayyimmate handaari loossanni dagooma kiisa hasiissannota xa'mino. Quchumu fayyimmate uurrinshuwa borro mini sooreessi kalaa Taammiru Hammarohu isi widoonni, Xaphooma borrote mini loosu hexxo gumulsha beeqqaanote shiqishi yannara fayyimmasi agarantino qansicha kalaqatenni ogeeyye bilchaantetenni loossinota buuxise, quchumu giddo afantanno fayyimmate ogeeyyenna fayyimmate latishshi olanto darga darganko kaajjishatenni fayyimmate hajo luphi assate looso loonsoonnita qaagiissino. Tennennino hedeweelcho dagooma gawajjitannonna taraabbanno xisso gargarate ragaanni leellino guma naade Roorimankanni HIV Eedisi taraawonna shekkeerete xisso xaa yannara leeltanni nooha ikkinohura dagoomuno illacha tuge loosanna gargadha hasiissannota qaagiissino. Barraho amanyootu beeqqaano dagoomu umisi gargadha dandaanno xisso gargadhatenna dagoomu qooxeessu keeraanchimma agarsiisate ragaannino rosicho uytannota coyidhino. Barraho loosinsa handaarinni ikkado guma maareekkisiissino bissara afamishshu woraqata baraanseenna amanyootu jeefamino. Lokka Abbaayyu, Bursinna Daalle woraddara tayixe hawadi addi addi ispoortete heewo hananfoonni. Tenne odoo tittiro shiqishannohuno Deliili Qaasimiho. Lokka Abbaayyu woradira angatenna lekkate kaase, waa daaha, budu godo'lenni, atileetiksete hattono wolootta heewubba harisa hananfoonniha ikkanna Woga Turizimenna Ispoortete Borro Mini Sooreessi Kalaa Derejje Daannisohu coyi'ranni, Kovidi tonahonsete fayya korkaatinni sai diro harinsikkinni sa'noonni ispoortete heewo tayxeno jawa qorophonni sa'uta riqiwanno garinni harinsannita xawisino. Woradunnihu layinki gashshaanchinna ga'labbote borro mini sooreessi kalaa Deisa Asamohu coyi'ranni, ispoorte manchu beetti tiia hagiirsiisatenni aleenni miinjunna dagoomittete millimmora noose qeechi luphiima ikkasi buuxisino. Tayxe hawadi ispoortete heewonni dancha guma abbate heewisantannotanna amanyootu iibbe sufamanno assate irko baxxitannonsakki gede xa'midhino. Bursi woradirano tayxe hawadi ispoortete heewo budu godo'lenni, lekkate kaasenni, tokaandotenninna wolootta godo'lenni heewo iibbadu amanyootinni fannoonni. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Baadeego Beqqelehu tenne heewonni riqibbe qoqqowu deerrinni addi addi ispoorte shaampiyooniwura shiqqannore ikkansanni jawa illacha tungannita coyi'rino. Woradu Woga Turizimenna Ispoortete Borro Mini Sooreessi Kalaa Deggefe Dessaalenyihu hananfoonniti ispoortete heewo lemoo gaamonni ontu ispoortete daninni harinsannita ikkase kule, irkisaanote beeqqonna harunso kaajjite sufa hasiissannota xawisino. Hawaadi ispoortete heewo wedellu yannansa mullawa sayissannokki gede assate woraduno ikko qoqqowu miinja gotti assate saeno dagittete xaadooshshe kaajjishate kaa'litannota coyi'rinohu kayinni Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Ispoortete Komishiine riqiwe basete leellinohu Kalaa Ingidaayyo Baadeego. Barraho budu ispoorte hattono lekkate kaase heewo harinsoonni. Daalle woradirano labbeemme ispoortete heewo hananfoonniha ikkanna woradu turizimetenna ispoortete borro mini sooreessi kalaa Aggeze Yunnehu tayxe ispoortete heewo woradu daga baalanta mereersino garinni sette mittimmate loosi maamarra hanqaffinnore ikkansa coyi'rino. Qoqqowu ispoortete komishine riqiwe amanyootu aana leellinohu kalaa Ingidaayyo Baadeegohu heewo mitte adawu mitiimma noyikkiha baxillunni jeefantanno gede sokkasi sayisino. Fanonnita lekkate kaase godo'le heewono harinsoonni. Ayirraddu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke yannate noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummante Shaale Tunnushihu gatteo qixxaawo ledo dancha yanna halcheemmo'ne. Keerunni.